Bu ne Şehriban? Kerim Bey sizin için hazırlattı efendim. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Küçük ve tatlı bir mutluluk. Evet, ama bizim daha büyük bir mutluluğa ihtiyacımız var. Baş başa bir tatil gibi. Bütün gözlerden uzakta. Sadece sen ve ben. Kerim, burayı böyle bırakıp gidemeyiz. Ben artık bizden başka hiçbir şey düşünmek istemiyorum İnci. Her şey yeniden bir rüzgarın esmesine bakar. Ve benim elimde ailenizin üstünde fırtınalar estirecek çok önemli şeyler var. Evet. Ne diyorsun? Şimdi olmaz. Nişan daha çok yeni. Ortalık durulmalı. Macit için endişe ediyorum. Macit'le Pelin'in arası düzelmeden... Daha doğrusu Macit bu fikre alışmadan hiçbir yere gidemeyiz. Şu an her şey pamuk ipliğine bağlı. Evet. Haklısın. Biraz bekleyelim. Sadece beklemekle olmaz. Beraberliklerini sağlamlaştırmamız için bizim de bir şeyler yapmamız lazım. Tamam. O zaman bu iki aileyi daha sık bir araya getirmeye ne dersin? Mesela bu akşam. Bir akşam yemeği. Yeni nişanlarla birlikte. Bak bu çok iyi bir fikir. Hem bizimle eski günlerimize geri dönmemiz için iyi bir fırsat olur. Ben Feyza'yı ararım. Dokunma. Dokunma bana. Macit, ben de tam seni arayacaktım. Akşam Pelinler gelecek. Birlikte yemek yiyeceğiz. Kusura bakmayın. Size katılamayacağım. Ama oğlum, hep birlikte olalım istiyoruz. Nişandan sonra bir kutlama yemeği yiyeceğiz. Siz birlikte olun anneciğim. Benim kutlayacak bir şeyim yok. Şirkette işlerim var zaten. Akşam beni beklemeyin. Canım Macit gelmeyecek mi? Şirkette son anda acil bir işi çıktı. Ama ben yine de bir arayayım. Aramayın İnci teyze. Uygun olsaydı mutlaka gelirdi. Macit çok yoğun çalışıyor. Eğer gerçekten önemli olmasaydı nişanlım bu akşam burada olurdu. Evet, aslında o da çok üzüldü. Hatta başka bir güne ertelememi istedi ama ben Feyza ile konuşmuştum. Değiştiremedim. Neyse, belki yetişir. Eğer yetişemezse ben ona sabah bir sürpriz yapmak istiyorum. Sizin için de uygun olursa Macit'e bir kahvaltı hazırlamak isterim. Ne dersiniz? Çok iyi olur tatlım. Şahane olur. İşte benim akıllı ve güzel gelinim. Evet. İdeal fedakar eş olma adayı. Duygu.